Eng'ana y'ogoichania eyio yanyakaba gegokoreka gose koenekigwa chinsemo chia Steve gose chia Staff ang'e negeita gegosoa gochia ase University ya Kisii ase omobere bw'omosae oyomo otoka gosugunaine korwa ase omote igoro ase gotebekana buna omobere o nyagosira tobwate ngoma chinde chionsi na nigo obotuki bwachakigwe eri konyara koba gokoenekia egekora ekio eki abange bakagerete buna nsa chinde nigo nyagosira anyarete koba kwerusia obogima. Omorikito Daniel Ontiri namange. Mapema rero omobere oiga bw'omosacha bw'emiaka eye egatwa nigo otoka gosung'unaina ase omote ase epara iga y'okogenda ase University ya Kisii goetera ase epara emanyekaine buna Staff otarenge na ngoma chinde chionsi egekore kia gosa abange. Emambia ya rero chiarenge chinsa ang'e 12 iga, nanyora ngoakerwa esimi Korwa eyunivasiti yaito aye ya Kisii bagontebia ng'a omobere noro otokire, nabo nagenda mpaka aroro, twataka komorigereria twanyorire ng'a tari komanyekana buya, mpaka bono iga taramanyekana. Koreng'ana noboteneneri bw'ensemo iga, nyagosira taramanyekana buya aase akorwa. Aase nonye nabo ekebande giatoka ase omobuko gekoorokia buna nigo akorwa ase ensemo ya bomachoge. Boigo okwanire igoro y'okomentekana kw'ebikore binga buna ebi, na mono aase amatuko a bwango iga. Chigesi echi chiachakire kobucha, chigendererete kobucha buna bokona gokia, chigendererete koba chinyinge, na timanyeti ng'a bitambokero ki bitokeire koirwa rigere abana aba basomigwe buya babe counseled, na roche emeremo nero na emekong'u emeremo teri ande, bono nabo okonyora amawaso achandekeire. Abanto bachandegete ebirengererio. Ase ensemo ende nigo arwese egeto ase abasae b'emiaka emeke gwetanga korwa ase ebinto bikoba ebirengererio na bikobasuguma mono ase obogima. Oboria boigo chinchera chirigigwe chi'ogokwanera abasae abake. Abasae ba bono amaene besoirie ase ebinto ebinge bitari kobakonya, batwarire etama ere igoro, babwenerete komanya ng'a nonye namagenderero ande onsi agokorwa iga akoira engaki tari gokorwa kegima. Omobere oyo iga nigo otoka ang'e chimita emia emo korwa ase egeita ki'ogosoa ase yunivasiti eye. Ekio giatiga abange namaborio bakweboria aase ki naende naki ekonyarekana aye igo onsi koenekigwa. Ne chingaki echio omobere oigo orusigwe ase ense emeiga goika ase enkendu. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii ritere nengorokwo Daniel Ontiri.